Eh baba. Ada era sudah. Nah, sudah ibu me yo kota beli itu dah. Akaya. Miawo 2023 ni chong marini miawo chin hostel wo counting wo okay ang press hisabai ani duty ang khai phaikha aro 45 tai 46 shuruma 45 Komolpurni aro Komolpuro counting wo ke Komolpurni phirok tongphuru achom sano wak tongno buthana nai ma haikhe latha goda tu boy atki kha ano an logi wo te kise tongo camera man manai bike phai tongmani jeng atki wo ya kanai sono emotional blackmail khaika video ro khayo latha goda haroi tongo tarpore ang kito ise bike kito ise ni sung mane koksta sadi buthar si pai din saw maira law chehra dekle maira law hi saw ga jaga ni kokhai chehra dekle maira law bolte মানে তিপ্রাসা अंगै दा नि सुमुंगा जगा न तिप्रासा अंगै दा चेहरा देखले माइरा लाव हिसाव अंगाय abo bo jaga thang soika akok अंगाय तिप्रासा चेहरा अंगाय ki office school samung humung khaichana ni amai ro lama tongla kha tiprasa rong hingkai abona ni kaisa sumung jotono no ano buthar payanu ঠিক আছে কিন্তু তে বাদ বাকি তিপ্রাসা রকাই tam khainai ani sumunga o jaga no chini takhok bisojit je buthar jangmani obhaiklai no buthar jakhana obhaikena ang tin thuisi nai hini tongmani ano mahaiklai lama ka suoi goda koto latha koto bai bunani tongnani naikha beleki kha khambo aboni yagulo tini horthanayo haino hai afro to ang yogoi phekya ani nogo phaiye boundary rok tangkhagoi sekagoi nok dagari oi manui rok joto lansankai sebai sukrugoi klangbai kha hingke ano manjakli angai an nogo phaikya tofano o nogo kebo thunai kurui ang je tongman nok bai an nok hakchal abo kisa 10 bai sampai tongo datui phaio tangkhak bai mani mari rok joto tongbaio yagulo ang phungo police no information khai police phaikya kok salaikya jokhon a jaga je jaga atki jago ang salema bazaro salama ps bai khopjak aro no ang kisa video khaitoma no mangpili bo nugui manano naini da mangpili bo kisa tongo an khorang bo kisa tongo video to khaimaliya haipano tamu khai sungmane video kisa tongo nai manano asung no hambai